Hola a todos, hola a todos. El día de hoy estoy contenta. Quería compartirles que temprano amanecí un poco congestionada. Ustedes saben que está haciendo mucho frío aquí en la zona, en la ciudad está haciendo demasiado frío y en realidad hay problemas de congestión, hay problemas de resfríos, problemas de alergias. Y tienes que tener un aliado que te ayude y que te alivie todos estos síntomas al inicio, sin tener que ya verte afectado ya a un tema respiratorio en sí. Pues te quería comentar que con nuestro Eucasol de Juice, de verdad que desde que lo empecé a usar, yo les comento, en la zona donde estoy es bien húmeda, súper húmeda, y la verdad en la noche todo está helado. Entonces, con Eucasol yo lo uso sobre todo en las noches y en las mañanas, cuando también uno a veces se despierta un poco congestionada. Lo uso primero en el ambiente, porque tiene una acción antiséptica y también te perfuma el ambiente. Gracias a su aceite esencial de eucalipto, de verdad que va súper bien. Luego también lo puedes colocar en un papel tisú, en un pañuelo y colocártelo. Wow, respirar profundamente 3 veces. Wow. Y vas sintiendo cómo penetra por tus fosas nasales hasta llegar al cerebro, en el hipotálamo, y actuar a nivel de los sentidos. Y de verdad que, miren, ¿ves? Me despejó totalmente. Les recomiendo Eucasol de Juice. Y si no, en tu almohada, wow, en tu cojín, antes de dormir, lo puedes echar. Tienes diferentes formas de echarlo, o también lo puedes usar en tu difusor. Te recomiendo Eucasol de Juice ahora en este invierno para aliviar todos tus síntomas respiratorios.